sarungan nana bengkok dimakan tali titian runtu ajiko barakuan Abah cinta dalam abah cinta abah sayang tapi babagi abah rasonyo Batap lai babaleh tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya dan sangkolai kalamak cinta nana dulu dibari baik kironyo walau lai babuju tiap hari diumbuh ajo manih untai kato rayuan gurau manjo namun kali erang kuangan yo dek mana hantangi lah hilang juo kadet nai babarikan hanyalah janji-janji aka urang babun kuikan kasih syarat to sayang eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surang Jawa-Jawa datang dari Damas Raya untuk menghadiri kopdarnya tiram satu BKM kabanyo suaronyo kamari lahi lang juo akadenai babarikan hanyalah janji-janji aka urang babungkuikan kasih syarat to sayang eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surang Damas Raya oke Damas Raya oke Damas Raya Damas Raya yo BKMK hoi tiram satu dari Damas Raya sangat luar biasa joget semuanya kiri kanan yo 2 3 ngan buku dimakan sarungan nang bengkok dimakan tali titian runtu jiko barakua abah cinta dalam abah cinta abah sayang tapi babagi abah rasonyo batap alai babaleh tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya dan sangkolai kalamak cinta nana dulu dibari baik kironyo sini walau lai babuju tiap hari diumbuh aja mani untai kato rayuan gurau manjo kalmun kali erang kuangan ayo dek mana hantangi lah hilang juo akadenai babarikan hanyalah janji-janji aka urang babung kuikan kasih syarat to sayang eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surang akadenai babarikan hanyalah janji-janji aka urang babung kuikan kasih syarat to sayang eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surang akadenai babarikan hanyalah janji-janji aka urang babung kuikan kasih syarat to sayang eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surang yo Angelade masih tembang-tembang dendang bersama Robi Gensus Tok Konten iya halo bos Damas Raya masih mana suaranya